Construyendo el aprendizaje. Figuras. ¿Qué es esta figura? ¡Llanta! ¿Y la letra? ¡Y! Y, ¿verdad? En este caso es de llanta. Miramos acá. ¿Con qué letra empieza? Muy bien. Acá en este dibujo. Acá. Nube. ¿Con qué letra empieza? Acá. Muy bien. Bueno. No olvides darle me gusta al video. Suscríbete al canal Construyendo el Aprendizaje Nojquem. Comenta en qué contribuye el video a la enseñanza de la lectoescritura en lengua materna de los estudiantes y activa la campanita de notificación.